we deze dienst beginnen, Saudara, amen. silakan duduk dan kita akan mulai ibadah ini, amin. Het is erg wel fijn dat we het avondmaal mogen gedenken, Kita Heer. juga mengambil bagian dalam Ook perjamuan. hiervoor stellen wij onze harten open, Vader. Kami juga membuka hati kami Tuhan. Heer, leid deze dienst, Heer. Pimpin ibadah Van het ini begin, het midden tot het einde, dari Vader. awal hingga sampai Zodat het ieder aangeraakt mag worden semua kami dapat en dijamah. vernieuwd naar huis mag Kami terugkeren. diperbaharui. Dank u wel, Vader. Terima kasih Dat Bapak. vragen wij en bidden wij. Kami berdoa In de naam van Jezus. Tuhan Yesus. En in deze zegt. Semua kita katakan Amen. amin. Amen. Laten we deze dienst Mari beginnen. kita mulai ibadah ini. Met een erkenning dat alles door hem is. Semuanya oleh karena anugerah Tuhan.
hier. Hadirin tempat ini untuk berjumpa dengan Tuhan. Laat onze harten gereed maken voor het woord. Mari saudara kita siapkan hati menerima firman Tuhan. Amen. U bent alles in onze levens, Vader. Engkau segalanya di dalam hidup kami ini Tuhan. Iets anders dat wij zoeken.
Kami gemeentes. percaya pagi hari ini En wij geloven dat vandaag, Engkau ingin memberkati kami melalui firman. dat u ons wil zegenen via uw woord. Layakan setiap dari kami. Maak het ieder van ons waardig, Vader. Suci kuduskan, ampuni kami dari Heilig. setiap pelanggaran. Heilig en reinigen ieder van ons en vergeef ons van Tidak alles. patutan kami ya Tuhan. Alle beperkingen, heren, wat niet overeen is met die van u. Seperti Maria, kami ingin duduk diam di bawah kakimu En zoals Maria, Heer, die stilstaat, zit, Heer, aan uw voeten. untuk mendengarkan firman sabdamu ya Tuhan. Om te horen naar uw woord. Kami percaya ada pesan ilahi bagi hari ini En wij geloven, Heer, dat er een speciale woord is voor yang ons. akan mengubah hidup kami. Waardoor wij gaan veranderen, Heer. Berkati juga teman-teman saudara kami yang saat ini mengikuti melalui live streaming. En wilt u ook hen volgen, Heer, die via de livestreaming ons volgen. Satukan kami dengan Roh-Mu yang kudus, En dat u ons die eenheid geeft, Heer, door uw Heilige Geest. sehingga apa setiap perkataan yang keluar dari hamba-Mu Dat al het woord, Heer, dat komt uit de mond en de lippen van uw dan juga dienstknecht. melalui vertaler Maar ook degene die het Tuhan, vertaalt. semua keluar dari isi hati Yesus. Dat mag voorkomen uit uw hart. Terima kasih Bapak Surgawi. Dank u wel, Hemelse Vader. Kami berdoa dan mengucap Wij bidden, syukur maar danken ook. hanya di dalam nama Tuhan kami En Yesus ook Kristus, in de naam van onze Heer Jezus Christus. Tuhan dan Juru Selamat kami. Onze Heer en onze eeuwige God. Amin. Welkom dat u met ons bent, ook tijdens de... Saudara bisa mengikuti melalui Facebook di SKI Rotterdam En u kan ons volgen via de Facebook, GSKI Rotterdam. dan juga melalui YouTube Maar ook via de YouTube kan u ons volgen. yang sudah ditayangkan melalui Brother Case. Dat ook al is gedaan door onze broeder Kees. Puji Tuhan Bapak Ibu Prijs Saudara. Haleluya. Dan saya juga ingatkan ya En ik Bapak wil Ibu, u ook allen daaraan herinneren untuk ibadah Natalan kami. voor onze kerstviering. Kita akan bersama-sama merayakan hari Natal En we hari gaan- Selasa sore. Wij gaan de kerstviering, dat wordt bij ons gehouden op de dinsdagmiddag. Ya, tanggal 24 Desember. En de datum is al 24 december. Tolong dicatat dulu, Dus saudara. vergeet alsjeblieft niet één Dan hari Minggu tanggal 22 En de zondag 22 december, akan tidak diadakan ibadah di tempat ini. dan is er hier geen dienst. Oke, jadi Geen jangan nanti, kerkdienst. saudara, tanggal 22 hari Minggu, kok pintunya kok nggak kebuka? Dus het moet niet zo zijn dat u hier de 22 december hier voor de deur door een dichte deur komt te staan. Iya, memang sengaja nggak dibuka karena Ya. tanggal 24-nya baru dibuka. Het is zo gedaan omdat wij dinsdag de 24e juist die kerstviering hier Amin, vieren. Bapak Ibu. Ya, nanti juga tolong dikasih tahu teman-teman saudara yang lain. En vergeet u niet dit ook door te geven aan uw vrienden, kennissen, Flyer undangan familieleden. juga sudah dijalankan. Ook de kerstviering, de flyers zijn ook al gestuurd. Puji Tuhan. Prijs God. Oke, Bapak Ibu yang harus kita ketahui Broeders en zusters, wat wij moeten weten, bahwa keberagamaan itu, dat de godsdienstigheid, ya, keberagamaan itu de godsdienstigheid melebihi is eigenlijk ya yang biasa diadakan juga dengan agama-agama lain wordt eigenlijk ook vaak met andere godsdiensten gedaan. dengan adanya upacara, Met de liturgie, seremoni, de ceremonies. ya saudara, melebihi dengan hanya upacara agama. Dus met bij de religiën. Keberagaman itu De religie memiliki ya, yang namanya interaksi, heeft dus een interactie. ya. Adanya suatu perjumpaan dengan yang disembahnya. En er is een ontmoeting met degene die wij aanbidden. Of met degene die men aanbidt. Saudara ngerti yang saya maksud? Begrijpt u wat ik bedoel? Jadi nggak hanya Dus het is niet alleen, berbicara het spreekt melalui niet alleen upacara-upacara agama, over de activiteiten binnen de religie. berbicara mengenai seremoni, Het spreekt niet alleen over de ceremonie, tetapi keberagaman itu ada sesuatu interaksi, maar het heeft ook een interactie ya, antara manusia tussen de mens dengan sesembahannya. met degene die men aanbidt.
Dan itu pun juga yang dinamakan liturgi. En dat noemt men ook liturgie. Ya, Bapak Ibu ngerti ya. Jadi kayak kalau kita ini, kalau liturgi kita kan, En onze liturgie kita nyanyi-nyanyi, gaan wij dus zingen, gaan wij bidden, dengar firman, wij horen naar het woord. ya. Ada sesuatu interaksi dengan, Er is dus dengan een- sesembahannya. Er is dus een interactie waar men aanbidt met degene die men aanbidt. Nah, kekristenan, Bapak Het Ibu, christen zijn, broeders en zusters, kekristenan itu, het christen zijn, ya, di dalam keberagaman kita ini, in onze geloof kita melebihi dari interaksi. zijn we meer dan het interactie. Apalagi hanya mengharapkan mengharapkan transaksi. Zeker als we hopen op die transactie. Transaksi itu artinya, Dat betekent, ya, kita percaya wij geloven, kalau kita melakukan sesembahan, als wij iets offeren, kita akan mengharapkan bahwa nanti yang sembahan kita ini akan memberkati kita, melindungi kita, menjaga kita. ja, dus wij hopen dus dat wat wij offeren, hopen wij dus dat wij het terugkrijgen met de zegeningen die wij dan daarvoor zullen ontvangen. Enggak begitu, saudara. Maar zo werkt dat niet. Ya, di dalam kekristenan kita, In onze christen zijn, ya, di dalam keberagaman kita, in onze geloofsovertuiging, kita melebihi dari interaksi, zijn we meer dan het interactie, apalagi transaksi. laat staan het transactie, Tetapi kita maar wij adanya sesuatu perjumpaan hebben wij dan een ontmoeting, dan hubungan maar ook een relatie dengan sang Khalik kita, dengan Allah kita. met onze God. Sampai saat ini sudah mengerti, amin? Begrijpt u? Kunnen u volgen tot nu toe? Ya, sudah ngerti yang saya maksud? Amin? Melebihi dari transaksi. Meer dan die transactie. Ya, coba aja kalau saudara perhatikan, Moet u daar die aandacht aan besteden of zien beberapa agama hoeveel religieën menyediakan sesuatu, ya, bereiden yang iets voor mengharapkan en bahwa nanti hopen Allahnya dat akan hun menjaga, God melindungi, memberkati. over hun waard en hun daarin zegenen. Tetapi keberagaman di dalam kekristenan itu Maar het christen zijn, adanya die suatu relasi, saudara. ja, maar het christen zijn, er is dus een soort, er is een Ada relatie. hubungan. Er is een relatie. Amin, Bapak Ibu. Adanya hubungan. Er is een relatie. Begitupun juga halnya dengan mengikuti Tuhan Yesus. Zo is het ook met het volgen van de Heer Jezus. Yuk kita lihat ya Bapak. En dan gaan we lezen. Baca di dalam Matius pasal yang ke-16. En dan gaan we lezen uit Matthäus. Matius 16 ayat yang ke-26. Bapak Ibu, kalau saudara membukanya, Alkitab. Atau saudara bisa membuka di app saudara. Matius 16 ayat yang ke-26. Ja, Matthäus 16 vers Di situ 26. Tuhan Yesus sendiri mengatakan, Daar zegt de Heer Jezus zelf: apa gunanya seseorang memperoleh seluruh dunia tetapi kehilangan nyawanya? Dan apakah yang dapat diberikannya sebagai ganti nyawanya? Ja, Matthäus 16 vers 26. Wat heeft de mens eraan de hele wereld te winnen als hij er het leven bij inschiet? Wat zou een mens niet over hebben voor zijn leven? Kalau kita melihat konteks dari ayat ini, En als wij zien het context dat we net hebben gelezen, ya, di sini kalau di dalam bahasa Indonesianya, en in het perikopnya Indonesisch staat dan geschreven, pemberitaan pertama tentang penderitaan Yesus, het hebben over het lijden van de Heer Jezus. ya, penderitaan Tuhan Yesus. Het lijden van de Heer Jezus. Dia memberitahukan bahwa
bahwa dia harus memberikan nyawanya demi keselamatan saudara dan saya. En hij vertelde daarin dat hij zijn lichaam moet geven, zijn leven moet geven om ons daarin te behouden. Di mana sebentar kita akan mengambil bagian di dalam perjamuan. En dat zullen we straks daar ook daarin deelnemen aan de avondmaal. Dan syarat-syarat mengikuti dia. En ook de tekenen of de kenmerken om hem daarin te volgen. Ya, apa gunanya orang memiliki kekayaan? Apa gunanya orang memiliki kedudukan? Apa gunanya orang memiliki kehormatan? Wat heeft het een mens er aan de hele wereld te winnen als hij er aan bij het leven bijschiet? Dus als men status heeft, wat heeft daarvoor zin? Apapun dalam jumlah yang tertinggi. Wat dan ook, in welke vorm dan ook, in welke hoogte of status dan ook. Jumlah paling banyak yang manusia bisa raih. Wat een mens daarin kan werken. Apa gunanya semua, saudara? Wat heeft dan allemaal voor zin in? Karena akan terhilang selama-lamanya. Ja, want het heeft allemaal, even kijken, wat zou een mens het over hebben voor zijn leven? Nah, ini kan sangat tragis, saudara. En dit is heel tragisch. Ya. Ya, walaupun seseorang bisa memiliki semua yang dunia berikan. Ook al heeft men heel veel dingen in bezit, wat men ook in de wereld te vinden is, of kan bezitten. Ada quote di sini di dunia ya. In de wereld. Quote orang yang terkaya, 500 orang terkaya di dunia. Ja, dan kan je zien de rijkste mens op aarde. Jadi udah nggak milioner lagi, udah. Dus dan heb je niet meer over een miljonair, miliarder, maar een biljardair. Miliarder, saudara. Ya, saya baca. En ik las nanti kabinet Trump yang terbaru, dat de nieuwe president van Amerika, Trump, kabinet de regering van Trump, de nieuwe regering, ya, diisi orang-orang kaya. Hanya zal alleen maar, bukan hanya orang kaya, niet alleen de rijken, hanya orang-orang miliarder, maar alleen maar miljardair zijn. Jadi kabinet paling terkaya, De rijkste kabinet. bisa bayangkan. Kan je je voorstellen? Ini bukan rupiah ya, miliarder. We hebben het niet over de Indonesische geldsoort, de rupiah. Kesian, Dat rupiah. is heel triest. Ya. Tapi kalau rupiah sama Maar als je rupiah het lebih tinggi loh. rupiah en Saudara tahu kan rupiah kan? Itu mata uang dari India, namanya oh ja, rupiah. de rupee, dat is het India geld. Tapi Indonesia Maar lebih Indonesië tinggi dari rupiah. is hoger qua geld, soort is dat hoger dan Kenapa? India. Ceritanya kan Waarom? dulu kan En yang het punya verhaal rupiah kan gaat, degene die die rupee had, India. is India. Indonesia juga mau pakai nama Maar rupiah. Indonesiërs die wilden ook dat naam gebruiken, rupee. Iya, tapi karena mereka bilang Maar kita lebih tinggi. wij zijn veel hoger. Jadi dibilang udah kita rupiah. Ja, dus dat is het verhaal. Dus dan gaan we maar rupee. Jadi agak lebih Ja. keren gitu kalau Dus dan klinkt het veel moderner. Jadi kabinet Trump ini Dus het kabinet van Trump paling terkaya is het dalam sejarah Amerika. wat betreft in heel Amerika. Ya. Walaupun mereka nanti akan memiliki segalanya yang dunia bisa berikan, Ook al zijn zij voorzien van alles wat in de wereld ook te krijgen is. mungkin para miliarder bisa En misschien zo'n menikmati biljardair die banyak-banyaknya kan van alles genieten, nogmaals wat er ook in de wereld te vinden is. kenikmatan dunia. Genieten van de wereldse dingen. Tapi kalau hanya sampai 70, 80 atau 100 tahun paling Maar als maksimal, maar 70, 80, 90 of 100 jaar, ya nggak ada artinya, dan saudara. heeft dat geen betekenis. Dan apalagi kalau setelah itu, En dan staat daarna, setelah kehidupan di dunia na ini, het leven hier op aarde, setelah itu terbuang dalam api kekal. dan zal dat weggegooid worden in het eeuwige leven. Ya. Jadi nyawa Dus het lichaam itu sama dengan is hetzelfde jiwa als atau de ziel kehidupan, of saudara. het leven. Ya, yang Tuhan Yesus maksudkan. Wat de Heer Jezus hiermee bedoelt. Ya, di ayat yang tadi kita baca. Het vers dat wij net hadden gelezen.
Ya di situ apa gunanya seorang memperoleh seluruh dunia tapi kehilangan nyawanya? Wat heeft de mens eraan de hele wereld te winnen als hij het leven bij inschiet? Ya, apa gunanya seorang memperoleh seluruh tetapi kehilangan kehidupan, kehilangan jiwanya? Wat zou een mens niet over hebben voor zijn leven? Karena jiwa manusia, saudara, nyawa manusia Want het leven, het ziel van de mens lebih dari seluruh kekayaan yang ada di bumi ini. is meer waardig dan alles wat hier op aarde te vinden is. Nyawa kita, Onze lichaam, onze kehidupan ziel, kita ini onze leven lebih dari kebahagiaan is meer dan het geluk yang dunia bisa berikan bagi kita. die de wereld aan ons kan geven of bieden. Makanya kalau tadi kita nyanyikan ku bersyukur. En daarom het lied dat we net hadden gezongen, ik ben dankbaar, ik ben zeer dankbaar. Kita sebenarnya harus mengucap syukur, terima kasih. Eigenlijk moeten wij dankbaar zijn, saudara, kita ini dimiliki oleh Tuhan. Dat wij door God zijn gekozen. Bukan kita yang memilih Tuhan, tapi Tuhan memilih kita. Het is niet dat wij God hebben gekozen, maar juist God heeft ons gekozen. Saudara bisa bayangkan enggak? Kunt u u voorstellen? Halo? Hallo? Bisa bayangkan enggak? Kunt u u voorstellen? Bukan kita memilih Tuhan Het is Yesus. niet dat wij de Heer Jezus hebben gekozen, maar de Heer Jezus heeft u en mij gekozen. Ini dahsyat, saudara. En dit is iets luar biasa. buitengewoon iets bijzonder. Makanya tadi saya katakan, En daarom zei ik ook net, keagamaan kita, kekristenan itu onze christen zijn melebihi is dari meer transaksi. dan een transactie. Melebihi transaksi. Meer dan een transactie. Saudara tahu kan U transaksi weet jual beli itu? wat een transactie betekent. Het kopen en winnen. Het kopen, verkopen. Jual Kopen beli, en jual beli. verkopen. Kita menyembah, Wij aanbidden. kita akan menantikan sesuatu dari sesembahan. En dan wachten wij op dat wat wij hebben gegeven. Itu dilakukan sama agama. Saya bukan jelekin agama lain. Ik wil niet andere godsdiensten gaan slechte naam geven, maar Tuhan kita nggak onze God, die heeft dat niet nodig. perlu. Is niet nodig, Orang hidup nyawanya milik Tuhan. want onze leven en onze ziel, onze adem, dat behoort tot God. Ya, ini darah yang mengalir. En het bloed dat door ons stroomt, Ini jantung yang denyut. het hart dat klopt. Kalau Tuhan bilang berhenti, udah. Als God zegt, stoppen tegen het hart, ja, dan ben je knock-out. Makanya orang sombong. En daarom iemand hoogmoedig is. Men denkt Tuhan yang memerlukan pertolongan kita. Men denkt, iemand die hoogmoedig is, denkt van God heeft mijn hulp nodig. Nee, de Bijbel zegt, sebelum kejadian kita, voordat wij bestonden, Tuhan sudah merancangnya di dalam heeft God al in de baarmoeder van onze moeder gevormd. Heeft die plan al gemaakt voordat wij geboren werden. Amen. Kemurahan Tuhan itu lebih dari hidup. Die goedheid van God is meer dan onze leven. Maka jiwa kita En daarom is harus onze leven de moed memuji, menyembah aanbidden God. Ya. Kita jadikan Allah Tuhan itu satu-satunya. Wij moeten zorgen dat God onze enige God is. Bahwa keselamatan yang Tuhan Dat berikan behoudenis dat God heeft gegeven lebih dari kehidupan meer is dan het yang leven, dimiliki manusia di bumi ini, saudara. meer dan het leven dat de mens hier op aarde heeft. Keselamatan yang De Yesus, behoudenis die de karya Heer penebusan Jezus, Yesus di atas kayu salib, het werk die de Heer Jezus aan het kruis heeft gedaan, lebih dari kehidupan is meer dan het yang leven kita miliki Die selama wij kita hebben. hidup di bumi ini. zolang wij hier op aarde zijn. Oleh sebab itu kita harus En melihatnya daarom moeten wij bahwa zien, jiwa manusia itu sangat berharga, saudara. daarom moeten wij zien dat de ziel van de mens waardevol is. Ya, jiwa itu De ziel van de mens, Kehidupan, het nyawa. leven,
itu di mata Tuhan is in de ogen van God sangat dan sangat waardig, maar ook waardevol. makanya kan ada juga Zeer waardevol. di pasal sebelumnya Yesus mengatakan Tuhan Yesus Voor mengatakan die vers zegt de Heer Jezus ook in de Bijbel, voor die of die hoofdstuk, hoofdstuk daarvoor, ya hoofdstuk 15, di situ dikatakan daar staat geschreven, jika ada satu orang yang bertobat, als er één persoon tot bekering komt, malaikat di surga Dan pun zal juga turut bersukacita. engelen in de hemel ook verheugd zijn, verblijd zijn. Bayangkan saudara, Kunt u je voorstellen, malaikat-malaikat itu de engelen berpesta berbahagia zullen dan een feest vieren. karena melihat ada keselamatan. Want men ziet dus dat er iemand tot behoudenis is gekomen. Het behoudenis is er dan in een persoon. Dan ini memang momennya Desember, saudara. En dit is het moment in de maand, voor de maand december. Ya, Desember ini ya Maand kita december. bentar lagi akan merayakan hari kelahiran Tuhan En Yesus. straks gaan wij dus de geboorte van de Heer Jezus vieren. Ya. Biasanya banyak sih tema Vaak zijn er, normaliter is het altijd heel veel thema's. tema dari Natal, Thema's voor, Joy to the World, ja, thema's zoals van verheugd zijn in de wereld, sukacita verblijd zijn bagi seluruh dunia, over de hele wereld, voor de hele wereld. atau terang Of tiba. dat de licht zou komen. Satu orang bertobat, Eén persoon dat tot bekering malaikat di komt, surga pun turut bersukacita. dan is ook de engelen in de hemel verblijd, verheugd. Ya tentunya juga saudara, malaikat itu juga tidak akan bersukacita. En natuurlijk is dat de engelen in de hemel niet alleen verblijd is, Ya, kalau Allah pemilik surga juga tidak bersukacita. als Ya kan? God die de hemel en de aarde heeft geschapen ook juist verblijd is. Jadi Allah juga harus turut bersukacita Dus God moet ook verblijd zijn. bahwa Allah mengetahui ada orang yang bertobat. Dat God ook weet dat er een persoon is die tot bekering is gekomen. Ya, bahwa ada orang yang dikembalikan ke rancangan yang semula. Dat God ook weet dat een persoon terug is gekeerd naar het oorspronkelijke plan van God zelf. Ya, rencana Allah yang semula itu apa, Bapak Ibu? Wat is de oorspronkelijke plan van God, broeders en Supaya kita ini zusters? menjadi seperti Tuhan Yesus, Opdat wij gelijk zijn zoals de Heer Jezus. memiliki pikiran dan perasaan yang Yesus miliki. Gedachten en gevoelens die de Heer Jezus ook heeft. Itu sesuai dengan definisi dari En keselamatan. dat is overeen met de definitie van behoudenis. Dan kita, En wij, kalau kita sudah dikembalikan ke rancangan yang semula, als wij weer teruggaan naar de oorspronkelijke plan van God, kita bisa menjaga perasaan dari Tuhan Yesus. dan kunnen wij de gevoelens van de Heer Jezus daarop waken. Jadi betapa mulianya Bapak Ibu Saudara, Hoe goed, ya, pekerjaan of Tuhan, hoe glorieus is het werk van God. ya, artinya pelayanan dari Tuhan Yesus, Dat ya, Saudara, betekent de bediening van de Heer Jezus zelf, yang menghasilkan banyak keselamatan jiwa di dunia ini. waarin dus de resultaat is dat heel veel zielen tot redding en behoudenis is Kita juga gekomen. harus mengucap syukur En wij moeten ook daarin danken pada rasul-rasul, ya, aan de apostelen, murid-murid Tuhan Yesus, de leerlingen van de Heer Jezus, yang mulai sewaktu Yesus naik ke surga, dat toen de Heer Jezus naar de hemel is gegaan turun Roh Kudus, en de Heilige Geest was neergedaald, dan setelah itu mereka En mulai memberitakan firman, gingen zij mulai menginjil. het evangelie rondbrengen, evangeliseren, Sampai saat ini juga. Saudara. ook tot nu toe. Jadi sebenarnya tugas terpenting di dalam gereja, Dus eigenlijk het allerbelangrijkste taak van een kerk, Bapak Ibu, broeders en zusters, yaitu kita harus en dat is dat wij moeten mengabarkan keselamatan, saudara. de behoudenis daarin in werk stellen of geven. Ada amin, saudara? Is er amen? Mengabarkan keselamatan. Het verspreiden van de behoudenis.
tugas, bukan hanya tugas pendeta, niet alleen de taak van een voorganger. bukan hanya tugas dari pekerja-pekerja Of gereja, het behoort niet alleen tot een taak van de werkers in de kerk of in tapi de gemeente. semua orang percaya, Maar het behoort ook tot een ieder die geloven. ya, bahwa kita harus mengabarkan Dat wij keselamatan yang Tuhan Yesus berikan. de behoudenis, de betekenis van de behoudenis moeten gaan Gereja verspreiden. harus melahirkan penjala-penjala jiwa, saudara. De kerk moet juist zorgen dat er mensen zijn die dit allemaal gaat rondbrengen. Kita menjala jiwa, Bewerken. Dat wij zielen daarin gaan tot de Heer gaan brengen. seperti nelayan, dia menjala untuk menangkap ikan-ikan. Zoals een visser die gaat vissen om vissen te ontvangen. Nah, kita menjala jiwa Wij gaan het verspreiden of netten gooien. bukan untuk menjadikan mereka menjadi agama Kristen, ya, Niet saudara. zodat zij gelovigen of christenen worden. Ya, bukan hanya menjadi anggota gereja, Of een gemeentelid van een kerk. tetapi supaya di mana mereka bisa berubah hidup mereka. Maar juist doordat zij kunnen veranderen wat betreft hun karakter. Ya, jadi dari mana mereka dulunya memiliki kodrat manusia, Dus wat doen zij? Dus te zorgen dat toen zij een natuurlijke mens ya, was geworden nah dipindahkan, en dan verplaatst, dibawa, te brengen ya, diubahkan, en daarin te veranderen memiliki kodrat ilahi. en het goddelijke natuur te hebben. Ya, dari seseorang yang tidak bisa dinikmati oleh Allah, Van een persoon dat niet kan genieten van God, nah diubah daarin verandert de persoon en te zorgen dat orang die yang bisa persoon, dinikmati oleh Allah. te zorgen dat die persoon wel door God kan genoten worden. Orang yang tadinya hidupnya jauh dari Tuhan, De persoon die toen ver leefde van God tidak memiliki hubungan relasi pribadi en dengan geen relatie had met God, ya, diubah. en die persoon daarin te Orang veranderen. itu hidup memiliki hubungan dengan Tuhan. En uiteindelijk is die persoon, leeft die dus met God, heeft een relatie met God. Dan kalau sudah beberapa lama menjadi orang percaya, En als die persoon ook al heel lang gelovige is geworden, hidupnya juga harus menjaga diri, dan moet die persoon ook zijn eigen leven zorgen tidak bercacat celah, dat hij onbevlekt mengambil bagian di leeft, dalam kekudusan Allah. Amin, saudara. maar ook kiest en ook heeft het heilige leven Memikirkan hal-hal yang ada di atas. maar ook de gedachtepatroon, alles wat in de hemel is. Itu semua yang dimaksudkan di dalam firman Tuhan perjanjian baru. Saudara. En dit is wat men ook bedoelt met het Nieuwe Testament, wat er in het Nieuwe Testament staat geschreven. Pelajaran-pelajaran De dari leer gereja mula-mula. van de allereerste gemeente. Pelajaran dari para rasul-rasulnya Tuhan Van Yesus. de apostelen van de Heer Jezus. Nah, kalau hanya menjadikan orang menjadi anggota gereja, En als wij alleen die persoon als lid van een kerk hanya untuk memenuhi en gereja, alleen maar zodat de kerk vol is met de mensen, ya malaikat akhirnya juga lama-lama jadi sedih lagi, ja, saudara. dan zal de engelen op den duur ook lui zijn, boos zijn, Bersedih, ya, verdrietig. Tadinya udah sukacita, ada bertobat, Ja, dus die engelen waren eerst helemaal verblijd, verheugd. tapi kok hidupnya kok nggak Maar die berubah-berubah. persoon die tot bekering is gekomen, maar niet veranderd. Men ziet niet de verandering in die persoon. Mereka juga nanti En dan zal die mikirnya, engelen, die zullen dan denken, siapa yang salah nih ya? ja, wie zijn fout is het nou eigenlijk? Gerejanya atau Pak Is het de Ivan yang kerk salah? of Pak Ivan zelf is de schuldige? Pak Devnya ya? Of onze broeder Dave, waar die fout in zit? Enggak, kita akan jalan-jalan We geven elkaar niet de schuld. Ya, oke. Ya, saudara sendiri harus tanyakan Tuhan. Het is u zelf, wij moeten zelf
God vragen, die vraag stellen. Ya. Wie zijn fout het is. Pertobatan itu artinya saudara ya Bekering metanoia, is metanoia. mengalami perubahan. Ervaren in die verandering. Kita layak menjadi anak-anak Allah. En dat wij waardig zijn om kinderen van God te zijn. Ya, berkeadaan sebagai anak-anak Allah. En te zijn als kinderen van God. Jadi bukan hanya status sebagai anak Allah, Niet een status, niet alleen een status als kind van God. keberadaan kita. Maar dat wij die aanwezigheid van ons, Seperti kalau yang bahasa Inggris itu zoals het Engels, sonship, sonschap kalau bahasa Belanda ja, saudara. zoonschap. Ya, atau bahasa Inggris saya nggak tahu saudara. In het Nederlands is het zoonschap. Kalau saya artikan ya keberadaan aja kan. Ja, en als ik het moet Jadi vertalen, bukan hanya status, dus het tapi is niet keberadaan. een status, maar het zoonschap. Ya kan, soalnya nanti saya lanjut ya. U begrijpt wat ik bedoel? Kalau Melissa dia statusnya anak. Melissa is voor mij, voor een ander is de status van, het is een dochter van Paivan. Tapi dia juga tahu keberadaannya. Maar zij weet ook haar eigen, Keberadaan dia sebagai anak dari Pak Ivan, iya kan? ja, dat zij weet van, ik ben een dochter van Paivan. Ya. Jadi masih ada kolokannya juga. Dia tahu juga saudara. Dus zij weet, Kemanjaannya beda dengan cuma tahu oh ya saya anak Allah. Tapi Ya, kalau kita tahu benar-benar tahu keberadaan kita sebagai anaknya. maar als wij weten dat wij als zoonschap, dochterschap van God zijn, Ya saudara. Nah kita bisa dan kunnen wij curhat kepada Tuhan. ons hart storten naar God. Ini kelebihannya keberagaman kita saudara. En dat is juist het meer van onze geloof. Ya. Kalau Bapak dunia aja tahu apa yang anak Als de wereld inginkan, weet wat het kind wil of verlangt, Bapak dunia tahu kalau anaknya lapar nggak dikasih batu tapi dikasih nasi. wereldvader weet het kind heeft honger, geeft geen steen maar rijst. Apalagi Bapak kita yang di surga. Laat staan onze vader in de hemel. Iya kan saudara. Toch? Nggak bakalan dia meninggalkan kita. En hij zal zeker ons niet verlaten. Makanya kan dinamakan Immanuel, Allah En yang daarom- menyertai kita. Is zijn naam Immanuel, hij die over ons ontfermt. Makanya penting sekali untuk diketahui En daarom is het heel belangrijk om te weten siapakah orang-orang yang bisa menjadi penjala-penjala jiwa. wie dus Penjala, the fishers. de vissers kunnen zijn. Ya, siapa orang-orang yang bisa menjadi Wie penjala-penjala jiwa? kunnen vissers van zielen zijn of worden? Ayo saudara, kita bangkit sebagai Laten we gereja. allen opstaan als kerk. Jadi saya tujukan juga bagi saudara yang mengikuti live En ik streaming. zeg het ook tegen u die via de livestreaming ons volgen. Jangan hanya berorganisasi, Dus dat we niet alleen een organisatie zijn, tapi kita ini sebagai organisme. maar een organisme. Ya, masing-masing kita ini ada di dalam satu tubuh. En ieder van Christus. ons zijn allemaal voorzien van in het lichaam van Christus. Ya, kita harus menjadi penjala-penjala jiwa. Wij moeten vissers zijn van mensen. Ya, orang-orang yang menjadi penjala-penjala jiwa Zij die vissers zijn van zielen, adalah orang-orang yang sudah memperkarakan keselamatannya sendiri dulu. Saudara. zij zijn mensen die eerst hun eigen geloof daarin, Bukannya geloof het behouden oh ja, hun behoudenis moeten voorzien kennen. zijn of te kennen, te weten. Ya. Oke, nanti tema kita En tahun ons ini, thema saudara. voor de kerst, Ya, tema kita tahun ini voor dit jaar, jagalah terangmu. waken over jouw licht. Ya, Bapak Ibu. Broers en zusters,
Jagalah terang te kita. waken over onze licht. Karena kita mau menjadi penjala-penjala Opdat jiwa. wij vissers van zielen willen zijn. Orang yang mau menjadi benar sungguh-sungguh ingin menjadi penjala Zij jiwa die waarlijk vissers voor zielen willen zijn, adalah orang-orang yang Dat sudah zijn selesai dengan dirinya sendiri. die al eigenlijk klaar zijn met hun eigen leven. Sudah Die al memperkarakan keselamatannya sendiri. eigen Behoudenis. behoudenis. Ya, saudara, Bapak, Ibu. Kita nanti kalau mengambil bagian dalam kerjaan En straks kudus, wanneer wij deelnemen aan de avondmaal, kita juga sudah harus mengerti, moeten wij al kunnen begrijpen memperkarakan juga keselamatan kita. wat ook betreft onze behoudenis. Kita sudah harus mengerti, Wij moeten begrijpen, wij moeten al kunnen kita harus begrijpen, sadar maar ook bewust van bahwa worden kita sudah selesai dengan diri dat kita. wij al klaar zijn met onze eigen leven. Amin, Bapak Ibu. Amen. Agak berat amennya. En het amen klinkt Tapi nggak heel apa-apa, zwaar, maar dat geeft niet. Ya, nggak apa-apa. Ini Dat geeft niet, sport want het is een soort, tingkat tinggi di sini. het is een sport, een training dat heel hoog is. Ya. Olahraga tingkat tinggi. Sporten, ja, een hoger niveau. Mengikuti Tuhan De Yesus. Heer Jezus volgen, Ya. Tadi kan dikatakan dat werd net gezegd. ada syarat-syarat mengikuti Tuhan Ja, dat Yesus. zijn regels om de Heer Jezus te volgen. Nah, ini salah satu syaratnya En dit begini, is een saudara. van de regels. Harus selesai dengan diri We sendiri. moeten eerst zelf met onszelf klaar zijn. Kita harus mengerti Wij moeten begrijpen bahwa nilai jiwa itu sangat dat berharga. de waarde van de mens zeer waardevol is. Kalau kita sudah mengetahui bahwa jiwa itu berharga, En als wij weten dat de zielen waardevol zijn, harus juga dan moeten wij zelf ook, memperkarakan keselamatan orang. moeten we ook weten de behoudenis van de andere mensen. Amin, saudara. Pertama-tama Als eerste keluarga kita, onze gezin, family kita, onze familie, ya kan? Tetangga kita, onze buren, kolegas kita. onze collega's. Amin, saudara. Saya sering ajarkan di sini satu ik leer jiwa elke keer hier. 1 tahun. Eén ziel, in een jaar. Ya, kita bagi Tuhan. We brengen het tot de Heer. Karena waktunya udah nggak ada lagi, Bapak Want Ibu. de tijd, ja, er is geen tijd meer. Ya, sudah kita harus menyelesaikan Wij moeten dengan diri kita dulu. eerst onszelf klaarmaken. Harus ada kegetaran, Er ketakutan, moet saudara. een angst, een beven moet bij ons zijn. Sejak kita masih ada di bumi ini, Zolang wij hier op aarde leven of zijn, ketika hubungan kita dengan Tuhan tidak begitu akrab, wanneer onze omgang, relatie met God niet vast is, ya, kita merasa bahwa oh ya, saya ada sedikit yang mengganggu hubungan saya dengan Tuhan, harus kita selesaikan. ja, en wanneer wij die ervaring hebben van ja, mijn relatie met God, dat is een beetje zo, die moeten wij dus eerst recht kunnen trekken. Ada amin, saudara? Is er amen? Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya. Apalagi kita saat ini sudah di tengah-tengah perayaan hari Natal. En zeker nu wij dus bijna de kerst gaan vieren. Jadi jangan hanya dijadikan Natal gitu Dus kita het moet niet zo zijn dat die kerst dat we gaan vieren, hanya happy-happy, enggak, ya dat boleh, we nggak apa-apa juist sih. verblijd zijn. Dat mag, verblijd zijn mag. Dan malam kita juga masih pasang kerstboom Ja, di rumah. gisteravond gingen wij als gezin gingen wij dus de kerstboom optuigen. Itu perlu juga, Maar saudara. dat is ook nodig. Ya kan, amin, saudara. Amen. Tapi jangan sampai Maar het moet niet zo zijn hubungan kita dengan dat onze Tuhan relatie met terganggu. God die storing krijgt of storing heeft. Ya. Jadi mesti ada rasa krisis. Dus er moet een crisisgevoel in ons zijn. Jadi melebihi dari interaksi kita dengan Tuhan. Meer dus die interactie met God.
Kita tidak akan bisa menjadi penjala jiwa Wij kunnen geen vissers van zielen zijn jika kita tidak memperkarakan kualitas hubungan kita dengan als Tuhan. wij onze kwaliteit met God, die relatie, niet hebben. Ya. Ketika kita ada di dalam hadirat Tuhan, Als wij in de aanwezigheid van God ons bevinden, Tuhan pasti akan menerangi kita, memberikan kita hikmat, dan zal membuka God pikiran kita. ons die gedachtepatroon openen. Hij zal over ons ontfermen. Saudara, sehingga kita mengenali Allah lebih dalam lagi. Dat wij daardoor juist meer weten wie Hij is. Jadi luar biasa sekali, Dus saudara. het is buitengewoon bijzonder. Ya, kalau kita menjalin hubungan kita dengan Tuhan, Als wij die relatie met God hebben, ya, jangan sampai het moet niet zo zijn keberagaman kita ini hanya dat onze menjadi aanwezigheid rutinitas, een soort routiniteit wordt. ya, apalagi menjadi transaksi yang En tadi saya zeker maksudkan. wat ik net mee bedoelde met die transactie. Ya, transaksi dengan arti kata Met andere woorden, Oh, de ja. transactie. saya menyembah Tuhan, Ik aanbid God, saya berdoa ik ga bidden. hanya untuk memerlukan hati Tuhan menjaga melindungi saya. Alleen maar zodat God mij, dus met die gedachtegrond, ik ga bidden in de hoop dat God over mij zal waken. Dat moeten we dus niet Jangan hebben. kita hanya puas hanya datang ke gereja, We moeten niet het gevoel, die gevoel hebben van we gaan naar de kerk. kita udah datang gereja melayani Tuhan, Ik ga al naar de kerk, ik dien de Heer. tetapi nanti akhirnya Tuhan Yesus mengatakan, En ya, siapa kamu? Aku tidak mengenal kamu. dat God uiteindelijk dan tegen ons zal zeggen, wie ben jij? Ik ken jou niet. Makanya kita harus mempersoalkan keadaan kita saat ini, En daarom moeten we ook weten en omgaan met onze situatie. supaya kita ada selalu persekutuan dengan Allah. Hoe we onze relatie met God, Hubungan kita dengan Allah, die omgang, die relatie met God, dan kita bisa menjadi penjala-penjala jiwa, opdat wij vissers van zielen mogen zijn, memenangkan of kunnen banyak zijn. jiwa bagi kemuliaan Tuhan. En vele zielen voor de heerlijkheid of de glorie van God. Saya juga undang, ayo Bapak Ibu kita undang juga teman-teman nanti. En ik nodig ook, en ik vraag u ook om uw vrienden uit te nodigen, Kenalan saudara uw tetangga-tetangga kennissen, uw untuk buren, hadir om aanwezig te zijn, kunnen zijn. 24 di tempat ini. Ja, de 24 december, de kerstviering, Bapak Ibu, supaya kita zodat wij boleh menjadi berkat een zegen kunnen en mogen zijn bagi jiwa-jiwa. voor de zielen. Amin. Haleluya. Saya undang Mas Andreas, Melissa juga maju ke depan. Ik nodig Melissa en Andreas uit om naar voren te komen Persiapkan en hati klaar te kita maken, onze hart en onze gedachten, untuk mengambil bagian di dalam perjamuan om deel te kudus. kunnen nemen aan de avondmaal. Nah, bagi Bapak Ibu yang di rumah En voor hen die thuis waar men ook bevindt, yang mau mengikuti perjamuan kudus ini, als u wilt ook deelnemen aan de avondmaal, bisa menyediakan air putih, teh, kunt u ook water of thee klaarmaken, voorbereiden menggunakan crackers en ook een cracker, supaya kita bisa bersatu bersama-sama. zodat we één kunnen zijn in de avondmaal. Bapak, kami ucap syukur, terima kasih Vader, wij danken u firman yang sudah kami voor dengar. het woord dat wij mogen horen. Terima kasih Bapak, Dank u wel, Vader. ucap syukur Wij danken u atas kebaikan dalam hidup. voor uw goedheid in ons leven. Siapa kami sehingga Engkau memilih kami? Wie zijn wij die dat u ons heeft gekozen? Kau menjadikan kami sebagai biji mata. Dat wij, Heer, een oogappel van Kami u ini sangat zijn. berharga di mata. En we zijn waardevol in uw ogen. Sehingga Engkau merelakan anakmu yang tunggal Dat u, God, uw enige geboren zoon heeft gegeven. turun ke dunia ini Naar de wereld te zijn menjadi manusia en een mens te zijn
kemuliaan. En bewust te worden van onze aanwezigheid als kinderen van u. Dan kiranya Engkau menggenapi firman, En dat u uw woord, Heer, zal doen leven, dat zal werken. bevestig Tuhan firman-Mu dalam kehidupan En kami, bevestig uw woord in onze leven. sehingga kami memperkarakan keselamatan kami. Opdat wij, Heer, gaan denken over onze behoudenis, Heer. Mari Bapak Ibu kita nyanyikan lagu ini. Saat kami datang padamu di dalam perjalanan kudus, mari Bapak Ibu kita siapkan hati kita nyanyikan.
masih ada sesuatu yang menghalangi kita dengan Tuhan. Of er nog iets is wat ons doet belemmeren met de relatie omgaan met Tuhan God. mengetahui En God weet mengenal en diri kent ons. kita Kent ons. lebih dari kita mengenali diri kita. Meer dan wij onszelf kennen. Dan kami mengucap syukur Bapa En wij danken u, Vader, atas kebaikan-Mu, voor uw goedheid. atas setiap keberadaan kami di tempat ini. Voor onze aanwezigheid hier. Kami mengucap syukur, terima kasih Tuhan Yesus En wij danken u, Heer Jezus, atas setiap pengorbanan-Mu di Golgota. voor uw offer aan het kruis Golgotha. Dan Engkau yang menjadi mesbah korban kami. En u bent ons, Heer, het offer, Heer, Kasih sempurna-Mu yang menghapus dosa-dosa kami. dat onze zonden doen vervagen. Dan Kau memberikan kami keselamatan. En u, Heer, heeft gezorgd dat wij behouden worden, Heer. Kau menerima kami orang-orang yang berdosa. Wij ontvangen ons, Heer, als wij als zondaars Engkau mati di atas Kalvari aan Calvary. dan memberikan kami tempat yang layak. En dat u ons, Heer, voorziet van een waardige plaats. Dan darah-Mu yang mengalir, En uw bloed dat stroomt. siksa-Mu yang sangat En keji, Heer, dat het lijden van u, Heer, dan dat yang zo Kau vreed gantung is. di atas En Kalvari dat u, Heer, het kruis yang bermahkota duri. en met een doornkroon. Tak habis-habisnya kami mengucap syukur, terima kasih. Eindigt, Heer, dat wij u danken daarvoor. Kita katakan sekali lagi, saudara. Golgota, darah-Mu mengalir. Golgota, darah-Mu mengalir. Siksa-Mu sangat pedih. Kau bergantung Mari kita angkat Bapak Ibu roti dan anggur, kita angkat ke surga ke atas. Laten wij brood naar de hemel. Dan kami mengucap syukur Bapa, En wij danken u, Vader, kami telah dibenarkan, dat wij, Heer, gerechtvaardigd kami worden, telah disucikan, geheiligd worden kami telah diampuni en vergeven worden. oleh karena keselamatan yang Tuhan Yesus telah berikan bagi kami. Reden de behoudenis die de Heer Jezus ons heeft gegeven. Dan kami mengucap syukur atas tubuh yang telah Kau pecah-pecahkan bagi kami. En wij danken u, Heer, voor het lichaam dat u voor ons heeft gebroken. Roti yang menjadi lambang dari tubuh-Mu ini, Het brood dat symboliseert uw lichaam. kami percaya En Bapa di wij surga, geloven, Vader in de hemel, jika kami makan roti yang menjadi lambang dari tubuh-Mu, dat wanneer wij het brood eten, dat symboliseert uw kami lichaam, akan memperoleh kesembuhan ilahi. dan zullen we het goddelijke genezing Kami ontvangen. akan dilepaskan dari segala setiap kutuk, En bevrijd worden, verlost worden van elke vloek. dan kami akan memperoleh hidup yang kekal. En een eeuwige leven zullen ontvangen. Dan inilah roti yang menjadi lambang dari tubuh En Kristus. dit is het brood dat symboliseert het lichaam van Jezus. Mari Bapak Ibu kita makan Laten we het gaan di eten dalam nama in de Yesus. naam van de Heer Jezus. Mari kita angkat anggur di tangan kanan kita. Laten we de wijn nemen aan onze rechterhand. Anggur yang menjadi lambang dari darah
van yang Jezus. telah dicurahkan di atas Kalvari. Het is gestroomd aan Calvary. Dan kami mengucap syukur Bapa di surga En wij danken Vader in de hemel. atas setiap pengorbanan dari Tuhan kami Yesus Kristus. Dat het offer van de Heer Jezus. Kami mengucap syukur, terima kasih En wij danken u atas darah yang telah kau curahkan bagi kami. dat het bloed dat u aan ons hebt gegeven. Kami percaya En wij geloven jika kami minum anggur yang menjadi lambang dari darah-Mu, dat wanneer wij de wijn drinken, dat symboliseert uw bloed. darah Yesus yang telah dikorbankan di Kalvari, Het bloed dat door de Heer Jezus is penuh geofferd, dengan pengampunan. vol is van vergeving. Darah perjanjian yang telah dikorbankan oleh Tuhan Het Yesus, belofte bloed dat de Heer Jezus heeft beloofd. penuh kuasa kehidupan, Vol is van het macht van het leven. sehingga alam maut tidak dapat menguasai umat-Mu. Dat zelfs de dood niet kan heersen over het volk. Dan inilah anggur yang menjadi lambang dari darah En dit is Kristus. het wijn dat symboliseert het bloed van Mari Jezus. Bapak Ibu, Laten wij broeders en kita zusters minum het dengan drinken iman kita di dalam met ons geloof in de naam van Jezus. Terima kasih Bapak di surga. Dank u wel, Vader in de hemel. Terima kasih atas pejabat kudus yang kau boleh naikkan. Dank u wel, Heer, dat wij deel mogen nemen aan de avondmaal. Dan biarlah kau menggenapi janji dalam firman. En dat u, Heer, uw belofte, Heer, zal doen werkstellen in onze leven. Dan kami mengucap syukur kami telah dimiliki oleh Engkau. En wij danken u dat u, Heer, ons heeft gekozen. Dan inilah setiap kehidupan kami. En dit is onze leven. Kami ingin mendedikasikan Dat willen wij aan u geven. semuanya demi kemuliaan. Alles, Heer, voor uw glorie. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Kami Vader. berdoa dan mengucap syukur Wij bidden, maar danken hanya ook. di dalam nama Tuhan Enkel Yesus. alleen in de naam van de Heer Jezus. Amin. Amen. Saudara, kita akan akhiri. We Tapi eindigen. sebelumnya kita akan doakan untuk Tante Nani yang baru berulang tahun. Ja, we doen iets maar daarvoor. Voordat gaan wij eerst bidden. Dan terima kasih untuk saudara yang sudah berikan persembahan di Dank tempat u ini. wel voor hen die al de offer hebben gegeven. Nah, saudara ingin memberikan persembahan di En als u ya, saudara bisa di kantong di belakang. de offer wilt geven, ziet u daar een bruine kistje, daar kunt u Ja. uw offer. Nah, setelah ini kita akan bersama-sama fellowship En hierna hebben wij het samen zijn. dan kita berdoa untuk Tante Nani. Nogmaals bidden Haleluya. wij voor onze zuster Nani, Yang die jarig is merayakan ulang geweest. tahun. Die jarig is geweest. Ayo sudah kita berdoa ya. Laten we gaan bidden. Bapak, kami ucap syukur, terima kasih Vader, wij danken u atas setiap perjalanan ibadah kami. voor de dienst. Dan kami juga ingin berdoa untuk Tante Nani, Ibu Nani, En wij bidden ook bidden, Heer, voor Ibu Nani, Heer. yang dimana Kau telah memberikan 1 tahun Dat u umur. haar een jaar hebt bijgegeven. Terima kasih atas kebaikan-Mu, Dank u wel voor uw goedheid. atas setiap langkah-langkah yang Kau menyertai Ibu Nani selama ini. Dank u wel, Heer, voor de stappen die zij heeft genomen, Dan Heer. Dat biarlah Kau u daar heeft memakai ontvormd. Ibu Nani ya Tuhan di tahun-tahun yang akan En dat datang. u ook met haar zal zijn, Heer, in de komende jaren. Boleh menjadi berkat Dat zij een zegen mag zijn. dan juga di dalam setiap pelayanan apapun yang dilakukan. Maar ook in de bediening, in welke vorm dan ook. Jaga lindungi Dat u over haar zal waken en ontfermen. setiap langkah-langkah dan Elke stappen die zij neemt. khususnya juga kesehatan, Maar ook, Heer, de gezondheid. apapun yang dilakukan. En alles wat zij doet, Heer. Kami ucap syukur, terima En kasih wij danken u atas keberadaan dari Tante Nani. voor haar aanwezigheid hier in het midden van ons. Kami berdoa untuk di tahun-tahun yang akan Wij datang. bidden voor de komende jaren. Juga Kau menyertai kami Dat u semua. ook over ieder van ons zal ontfermen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Dan juga setiap dari kami yang ada di tempat ini. En ook wij die hier aanwezig zijn, Kami berdoa, terima bidden kasih wij en danken wij atas setiap perjalanan kami pagi voor hari ini. de dienst, Heer. Di dalam awal sampai akhir. Vanaf het begin tot het Kau telah einde. memberkati kami ya Dat u Tuhan. ons daarin heeft gezegend. Oleh hadirat-Mu yang kudus. Door uw heilige Dan juga aanwezigheid. untuk teman-teman saudara kami. Maar ook voor hen, Heer. Bagi mereka yang juga tidak hadir. Ook zij die niet aanwezig zijn, Kiranya Heer. juga tangan-Mu menyertai kami Uw semua. hand, Heer, over ieder van ons zal Khususnya ontfermen. juga bulan Desember ini. Ook voor de maand Di mana december. kami juga ingin merayakan kelahiran-Mu ya Tuhan. Dat waarin wij ook, Heer, willen vieren de geboorte van. Dan biarlah kejadian Tuhan Yesus, En dat ook de gebeurtenis van de kelahiran Heer Yesus
di De surga liefde van de hemelse dan Vader. kasih karunia dari Tuhan En ook de Yesus genade van de Heer Jezus. dan persekutuan bersama-sama En dengan de Roh Kudus gemeenschap met de Heilige Geest. boleh menyertai Zal saudara over ieder van ons mulai hari ini zijn. Vanaf vandaag sampai tot in selama-lamanya.